Allah subhanahu wa taala ítararé zitaiyé. Yá yó Allah subhanahu wa taala añárattú kiccú nái, sóhi, lekin añára nizor théngor mazé tíyaiyóre Allar modot loiyóre ítar loi mukabela goríyum de. Añára duniyar honó tres giyátti modot noloiyum, añára duniyar honó tonzimottí modot noloiyum. Kiyólla añára zomin yíanor hókdar, añára zomin yían, añára asli bacinda, añára larái goríyóre ziyán añárattú asé, do suri, zetorilla ítarattú mariyóre saman asé, íin loi mukabela goríyóre añárar hók añára loiyum de. Lekin aññí onoráre yó mana gorír, Allar waste, rajaan, rajaan, honódin honó duniyar bodnam zomana terrorist guruf ókkol loi na onorá miliba, na añár Rohingya koum honíkkáre milto diba, na añárattú tarár modot lager, na tará modot dile añára loiyum. Ótolla buli aññí acá gorír añár Rohingya koum. Yar baade aññí añár Rohingya koumoré kessú zoruri zoruri malumat dir, yián onorá cúndor gorí fúni loiba, buzí loiba. Sobse foila aññí ó maincór cúkuriya ada gorír, ze manúic niki Al Yakinor moukiforé, Al Yakinor zibá niki hádaf asé, yiánoré buzí faijjó. Ar Al Yakinor muhábbot gorór, Al Yakinor báiyaindór, ARSAr báiyaindóre onorá juc dór, jozba dór, ar onorá añárar hár ekkánor mazé labbaik hoór, yiánor cúkuriya. Lekin fúañti fúañti yián onoráre zanai dito sair. Ó báiyain, onorá zeddúr hód asé, hódot táiba, hódottú tajawuz nogoríba. Yián onorár torfóttu onoráre aññí rikuwes gorír, onorá aijja baade honódin nizor torfóttu honó elan jari nogoríba. Añára yián hoóidde, añára yián buzídde, en hoiyóre. Bolke onorá sirif morkozor ikká sai táiba, morkoze zindala niki fésala goríbo índala óibo de. Ótolla buli óre aññí fura Rohingya koumoré yián zanaitó sair, aijja baade lóti honóggua ARSAr báiyaindóre, ARSAre muhábbot goróinna zodi honókkan nizor torfóttu zodi boyan namaiyé de óile, yahá tak ke honóggua zodi añárar zimmadar ókkol edde zodi morkozor ejazot sára zodi honókkan boyan namaiyé de óile, yián buzá zaibo de íbar yián zati, cóksi boyan, kétab, yiánor honó ejazot nái, yiánor honó hákikot nái, yián íbar zator torfóttu hás gorí aiccé de. Ótolla buli aññí acá gorír honóggua maincé índala honó boyan no namaiba. Yá baade arekkán yián zanaitó sair. Aijja tók añára honó guruf loiyóre, honóggua guruf loi añárar ettefakiya no, ótolla buli óre aññí yián fura koumoré zanaitó sair. Honóggua guruf zodi aiyóre, ARSAr nam loiyóre, Al Yakinor nam loiyóre zodi sañda goittó sa, fucá mage de óile, en hoó de óile, añára loiyóre hoó de ARSA loiyóre ek ói giyói, ítara añára loiyóre ek, añára loi juain ói giyói, en hoiyóre zodi sañda mage, yá oinno honókkan hotá hoó de óile, yián biccác no zaiba, bilkul. Zodi índala óiye de óile, yiánor morkozottú elan gorá zaibo. Yá baade arekkán hotá óilde, aññí becá beci taajjub goijjí, boóut din fúinni, yiánor mazé becá beci báfa sinta goijjí. Kessú báiyainde buzónot no aiyé, hon giya loiyóre, hon akol loiyóre, tará hoó de koumi komiti banaibálla toiyar óiye. Bicí añci de hotá báiyain. Kessú báiyainde eçé kurbani der, kessú báiyainde eçé 24 gónta muotor giyar mazé kélar, onorá koumi komiti banaiyóre, itarar uore musallat óita, iín honódin ói fare né? Honódin ói no fare. Bicí añci de hotá. Ze báiyainde niki eçé kurbani di fare, ze báiyainde niki eçé muot loi kélai fare, yián buzí loiyó, tará koumi komiti yó banai zane. Tará koumi komiti banai zane, koumi jorga yó tará banai zane. Ótolla buli yián fúni loiyó, fura koumoré hoóidde. Zibá niki koumi komiti bonibó, incáallah, korib októr mazé íbar elan gorá zaibó. Sobse foila íbar ziín manúic luwa zaibó, íin murobbi ókkol Arkan zominottú luwa zaibó. Dusára morhálar mazé oinno duniyattú ziín niki añárar koumolla muklis asé, ze manúicoré niki añár koumottú lager, añár koum í báiyaindóttu fáida gorí faribó intarnecenal sótar mazé, hé báiyain íinoré dusára morhálar mazé luwa zaibó. Yar baade arekkán aññí yiáno zanaitó sair. Añár fura duniyar mazé zedún niki Ruáingga báiyaindór lidar ókkol asó, oinno oinno danicwar ulamaye keram mehénnot ókkol gorór, ítarare hotá zanaitam sair. Hon hotá hoilé, aijja tók hámica onorár baf, onorár mehénnot endilla óiye dé, hondilla buli hoilé, hámica onorá tahákkum goijjó, onorá inti ziín niki 10 lak eçé Ruáingga koum asé, iínoré nise rakíyoré, onorá monmani goríyoré, zindala onorátti háçe, índala húkum solaiyó, índala onorár rai loiyóre, hamoré age boçáiyo. Honódin muúmikká índala ar ói nofaribó. Aññí yián zanaitó sair, zedún niki onorá ham goríba, iín hámaha dakilottí, e geronottí onorattí mocwara gora foribó. Ar geronor matehet ówa foribó, geronor muwafekotor mazé ówa foribó. Onorar muwafekot ziín niki asé, iín geronor mutabek ói no fare honodin. Zetún fan niki geronwalaye onorare muwafekot no de. Kiyólla geronwala ficédde, séñsa hadde, decoré eri di no zade híin, híin asóli hókdar ehón zominor mazé. Ótolla onora baár giyógoi, onora aramot asó, e halotor mazé onora iínoré, e koum ibáre, eçé ziín asé, iínoré nizor matehet no banaiyó, bolke onora itarar matehet soliba de. Yá baade añí añár Ruáingga koumor nojuwanoré kessú hotá hoitó sair. Ó mor nojuwan báiyain, onora Ruáingga koumor mustakbalor memar, onora, ó nojuwan ókkol, onora mustakbalor rocan foór ókkol, onora taalimor mazé beca beci zor do, taalimor mazé beca beci héyal do, taalimoré beca beci age boçó. Ó mor báiyain, mor Ruáingga báiyain, onora taalim foronor fore ze niki onora taalimottú añár koume faida faibó, ibá uggúa bicí boro faida, onora aijja no dehódde. Ótolla buli añí acá gorír onora elómoré jari rakíba, take elóm ibá, e elóm iínottí añár Ruáingga koum ziín dakilor mazé asé, ítara faida tuli fare fán. Arekkán fúañti fúañti yiáno hoóir, ó báiyain, tuáñra saiyó, duniyar honóggua bodname zomana, honóggua terrorist group loiyóre tuáñra munsalek ói zaibagói, ek ói zaibagói, honódin índila ham nogoijjó, ettór golot ham nogoijjó, bolke tuáñra dairek aiyóre ARSAr báiyain loiyóre aiyóre milogái, tuáñrar báiyain ziín e zominottí ziín uiththé, Arkanor zominottí iín loi aiyóre mulakat goríyore, nizor hókolla buliyóre, nizor zominor hókolla, nizor tamam buniyadi hókolla aiyóre ARSAr báiyaindor fúañti loçogái. Tuáñra duniyar honó terrorist group loiyóre tuáñra munsalek noóiyo, ek noóiyo, tarár hotá nofúinno. Yá baade añár Ruáingga koumoré, añár Ruáingga nojuwanoré yiáno hoóidde, ó báiyain, tuáñra aijja niki zibá niki duniyar mazé uggúa ganda ciz, muacararé ar insanoré hóraf gorí félar, zibá niki tablet buli hoó, tablet, nocár tablet, ibáttú duré táiba. E nocár tablete nojuwan ókkolor zindigiré borbad gorí félar. E nocár tablet ibáye nojuwanor nojuwaniré borbad gorí félar, ítarar zindigiré borbad gorí félar. Ar ítarar háyator honókkan moksód baki no táke, e tablet ibáye índila gorí féla. Ótolla añí onoráre e cizolla mana gorídde, e tablet ibáttú duré táiba. Ibá uggúa zibá bicí muzir, ibá uggúa bicí uggúa bicí boro ducmon insanor, e ciz ibáttú ehtiyat goríba. Toi acá gorídde onora añár hotá bicí cúndor gorí buzí faijjó buliyóre. Ar yar fore, yá baade añí añár Ruáingga koum ziín niki Arkanor zominor mazé asé, ítarar, añár maa bóinaindor, añár murobbi ókkolor, añár nojuwan ókkolor beca beci cúkuriya ada gorír. Hon hotálla buli hoilé, ítara nizor hókolla buli tíyaiyé de inolla buliyóre. Ó báiyain, Allah subhanahu wa taala ódin duré no, zedin niki Allah subhanahu wa taala añáráre añárar hók dibo, wallahil azim, íte añárar hókore rakí no faribó. Allar kosóm háiyore hoóidde, Allar jalalotor kosóm háiyore hoóidde, biiznillah, íte añárar hókore rakí no faribó. Kiyólla, íte zedin zulum asé, añáráre gorí félaiyé, ar zulumor hód ói giyói, ar zulum ar baki nái, íte añáráre zulum gorí no faribó ar. Ótolla buli tuáñrar beca beci cúkuriya, ze báiyain niki añár fúañti, añí Abu Ammar Jununir fúañti lebbek hoiyóre, ar ARSAr zedún niki nojuwan asé, iínor fúañti tíyaiyóre, onora loçiyóre nizor hók loibálla tíyaiyó, yíanor beca beci cúkuriya. Ar añí yían onoráre fura Ruáingga koumoré zanai sair, wallahil azim, zodi e militari ítara zodi añáráre calai goré de, kiyólla yíano zano tuáñra, añárattú eçé honó koum loi larái nái. Añára e zomin yíanor mazé honó onno koumoré aijja tok no mariyó, yahá tok ke Ruáinggaré dó no mari añára, híndila óile añára honó koum loi añárar loi larái nái, bolke añára militari zalem ítar loi añárar larái. Íte zodi añáráre calai goijjé de óile, Allar kosóm, onora saiyó, e Arkan zominoré ítalla háram gorí félaiyum, zomin yíanoré ítalla koborostan sitahola banai félaiyum, biiznillah, incaallah. E hotá inor fúañti añí añár koumorttú añí ijazot saiyum. Añár hotáttú honókkan, honó báiyaindóttú dilor mazé zodi toklif óiye de óile onora añáre maf gorí diba, lekin hákikot ziyán asé yían boyan gorón zoruri accíl. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم وسلم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Becók Allah subhanahu wa taala koumor hálotore no bodole, ze koume niki nizor hálotore nize no bodole. Toi híndila óiye de óile Allah subhanahu wa taala e zomanar mazé ótolla no bodole de óibo de féñlla, en hoiyóre nizor dilore buz di félo onora. Lekin uán no hoiyó, índila uindila golot nohóiyo. Kiyólla buli hoilé, aññí dekí de, añár koume nizor hálotoré bodolibálla toiyar óiye de tolla, Allah subhanahu wa taala añár koumor hálotoré bodolibálla toiyar ói giyói. Kiyólla Allah subhanahu wa taala formadde, وعد الله، وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.